ជីវិតរបស់យើងការប្រឹងប្រែងរបស់យើងมันខុសពីការអុំទូកបញ្ច្រាស់ខ្សែទឹកទេនៅពេលដែលយើងឈប់អុំមិនមែនបានន័យថាវានៅដដែលទេវានឹងរសាត់ថយក្រោយហើយរសាត់ដោយមិនដឹងទិសតំបន់ទៀតអាចវាចអាចលិចអាចក្លាប់អញ្ចឹងដំណើរជីវិតនេះត្រូវតែប្រឹងទៅមុខជានិច្ចសម្ដៅដល់សេចក្តីល្អសពគ្រប់ទាំងអស់អញ្ចឹងបានព្រះអង្គបង្រៀនពីការធ្វើបុណ្យធ្វើសេចក្តីល្អហ្នឹងគឺត្រូវតែប្រឹងរឿយធ្វើរឿយរហូតមានជីវិតពេលណាធ្វើពេលនឹងរហូតដល់អស់ជីវិតទៅចប់មួយរឿងនឹងសូមអញ្ញាតញោមបន្តខ្សែជីវិតនឹងដើរតួជាមនុស្សល្អនឹងរហូតចប់មួយរឿងទៅគុំល្អល្អខ្លាយជាចិញ្ចានោះណារឿងជាតិក្រោយអានឹងវាជារឿងមើលមិនឃើញប៉ុន្តែសំខាន់ជាតិនេះឥឡូវហ្នឹងគឺត្រូវដើរតួជាមនុស្សល្អយើងធ្វើអ្វីដើម្បីសេចក្តីល្អកាលណាយើងជាមនុស្សអាក្រក់អ្នកដតីមិនដឹងតែមានមនុស្សម្នាក់យើងលាក់មិនបាននេះគឺខ្លួនឯងដូចរឿងមួយបញ្ចប់ធัวតែនិយាយរឿងមួយរឿងធ្វើគេមិនដឹងណាកាលហ្នឹងព្រះបរមពុរិស័ទទៅរៀនវិជ្ជានៅនគរតកសិលាហើយសិស្សប្រុសមកវងហើយគ្រូមានកូនក្រមុំតែមួយស្អាតហើយគ្រូសួរថាមើលអ្នកណាចង់ធ្វើកូនប្រសាយើងខ្លះលើកដៃឲ្យទាំងអស់ងាប់ហើយពិបាកចង់បានឲ្យទាំងអស់អញ្ចឹងបើឲ្យមួយអត់មួយទៅវាចណែននឹងគ្នាមែនទេដល់តែអញ្ចឹងគាត់ប្រកួតរឿងមួយប្រកួតធ្វើចៅឲ្យទៅលួចរបស់គេប៉ុន្តែមិនឲ្យប៉ះពាល់ជីវិតគេទេលួចធ្វើម៉េចកុំឲ្យមានអ្នកដឹងលួចនឹងមកឲ្យលួចអីច្រើនទេលួចតែសម្ពាត់ក្រអៅឯងតែទួចមិនឲ្យលួចច្រើនទេព្រោះជាការសាក់លបងម្នាក់យប់ជ្រៅទៅលួចគ្រប់តែគ្នាព្រះបរមពោធិសត្វងូតទឹកដេកស្រួលដេកនឹងដេកដោយបំណងថាដេកផឹកឡើងយកកូនកំមុំលោកគ្រូមកបាច់ទៅលួចអីហើយពេលតម្រង់ជួរឈរក្រោយគេអត់ឈរមុខគេទេបានសួរមើលមានទៅលួចទេទៅហើយលួចមានម្ចាស់ដឹងអូស្ងាត់ជ្រាបមានពីណាដឹងហើយបានមកសម្ពុតបានក្រអៅបានស្អីចឹងដល់ព្រះបរមពោធិសត្វខ្លួនទៅទេចាស់ហើយណាបណ្ណាការថាអត់មានទេមានតែខ្លួនទេខ្ញុំមានដើមទុនគឺខ្លួនធ្វើបណ្ណាការអេក្រែងគ្នាឲ្យទៅលួចតែមិនប្រើតែប៉ុណ្្នឹងណាថាអូលួចកុំឲ្យមានអ្នកដឹងថាក្នុងលោកនេះអត់មានអ្នកដឹងទេដល់ទោះម្ចាស់គេអត់ដឹងក៏ខ្ញុំដឹងដែរបានគាត់ថានេះបានកូនប្រសាអញណាហ៎យល់ទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើទោះជាគេមិនដឹងបនក៏អញ្ចឹងដែរញាតិញោមបនជោជោគេប្រកាសឈ្មោះហ្នឹងអាបនកូនក្មេងនេះអាហ្នឹងពីព្រោះអីនៅពេលដែលយើងចិត្តស្លាប់ទៅវិញណាយើងមើលបានសរសើរលែងឃើញយើងមើលពហិយយើងធ្វើក៏លែងឃើញមើលអាឈ្មោះយើងនោះក៏លែងឃើញតែអ្វីដែលមកឃើញគឺនិមិត្តរបស់បនប៉ុណ្ណោះយល់ទេនឹងកុំទៅឈ្លោះគ្នាដោយសារឈ្មោះលើឈ្មោះក្រុមនឹងគ្មានប្រយោជន៍អីទេអាហ្នឹងគឺជាការធ្វើបនដែលវាមិនតន់ចាស់ខ្លាអញ្ចឹងបានអាត្មាជូនពរឲ្យញាតិញោមនោះឲ្យឆាប់ចាស់ចាស់នឹងគឺថាបញ្ញាចាស់រូបចង់ពោលាឲ្យវាក្មេងមិនក៏ក្មេងទៅប៉ុន្តែសូមឲ្យឆាប់ចាស់នឹងមានសទ្ធាចាស់ការយល់ដឹងចាស់អ្នកធ្វើបុណ្យមែនទេណាទីបំផុតអត់ចង់បានឈ្មោះបានអីទេនឹងសំខាន់វានៅលើចិត្តទោះបីវ័យនឹងប្រូក្រាមនេះក៏ដោយតន្តិចទៅវាលាយបាត់ហើយហើយក៏វាមិនមែនអាយុវែងស្មើនឹងវត្តដែរដូចវត្តពុពេរៀមវត្តចេតពួនវត្តវេលវ័នអលីអស់ហើយប៉ុន្តែវាមានទេវបុត្ររបស់អាណាថាបណ្ឌិតលោកយាយវិសាខាមានអលីដោយសារវត្តអលីណាបុណ្យវាមិនមែននៅនឹងណែនោះណែមែនទេហ្នឹងឆាប់ចាស់ឡើងកុំនឹងងោមើលដោយកូនក្មេងនោះបុណ្យងោហ្មិចអត់ប្រកាសឈ្មោះងោអាហ្នឹងនៅក្មេងឲ្យអាត្មាថាចាស់ហ្មិចអត់ចូល100ដុល្លារស្រាប់តែវៃអត់កុំព្យូទ័រទៅវាលោតមកក្រោមអ្នក10ដុល្លារងោចូលត្រៃធំខែទៅមានអ្នកត្រៃតូចហែមុខងោអាហ្នឹងក្មេងមានចាស់វិញកាលតូចដល់ទូបាទហើយធ្វើត្រៃចឹងទៅយាយណាគាត់សុំទូលច្រឡំបន្តិចងោអាហ្នឹងកូនក្មេងចាស់ឡើងចានអញ្ចឹងមែនណាបើអាត្មាធ្វើបន់វិញណាឧទាហរណ៍អាត្មាទៅមានប្រពន្ធមួយឲ្យទូលធ្វើបន់កឋិនវិញណាឧទាហរណ៍ណា
phơ trai thông mũi khơi chỉ đôn chỉ đôn nó quạt mơ tôi tận đôn đôi khmer câu na phơ cả thân nói quạt bàn hai đấy mà năng lực chun quạt tu rồi sợ bài chặt tầng o khăn này chẳng bạch luôn đây tu lắm ban bon pì tòng thì mũi dân ban lên tôi chỉ tiến bon mùi à nó bây giờ dân chay làm lên rồi quạt bon mùi tiền bon mê ta chặt lỏ nè thế nè ớt thmốt mình khăn mình kraut ông sân đai thả mấy mẹ khăn để cao mẹ tàu bà lìa phì cái nè nẹ miên sẽ đầy ớt thôi nâng chỉ nẹ miên mất sầm lành ưu tiêu hoa ta kê một tu chở lòng mà phê đó bởi dương khăn dạ thả kê một tu bà nhanh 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 đó là chân tớ với bà ca sở trâu bà ra thấy khăn nè bởi chở lòng tích nâng có vẻ khuyên vẻ khám mạc chân á chân riêng phô bôn bóng tiết lao bôn mên nâu lơ rồi bọt nâng tê cư nâu khăn ống chết nẹ khá nâng chong thái mên hay vô bôn hay vô camera hả nâng á chong đào mô kê đưa xa chong chụp camera hay nẹ khá bà kê lúc mên là nhâm đạ lúc ấy nhâm đạ nẹ thọt mên ớt nâng á à thầm anh nữa lớp bôn đây mình chăm bạch mua bôn đây mình phải chơi nhận nhau mở đôi chia xoa đây bật kênh không mông bỏ xoa hay tùm rây á mình đây mà bật cách mua ọt hay có một bàn bật na thảo anh chơi cho ấy tế bật kênh bỏ ông chăn nó ở lấy sợ bái lốt cho lốt lắm chung cụt ngọt tất tế bà đa bắt chăm bạch bì na bật cách mua vụ vụ bôn về nơi không chật ấy nè hay nế hay mình đây bỏ sợ đây anh chơi bôn khá việc trâu ban sập bát thông mà phân tích đối xa lộp luôn bỏ dân bật nàng chơi bật nàng chơi việc cắt bật thòi nâng à, tại cả nàng lộp hẹn nâng về chô máu việc cắt bật thòi bọn nâng à nhưng nhóm sơ để chơi thôi bọn nâng mà sập đáy nó khẩn là tha ôi việc dùl nế địch mà từ đi từ xa anh chân này thầm mà miền trai nhận nhóm bật kênh chân thầm mà mình chăm bách tôi tu luôn anh bắt đấy ôi nhận nhóm tu lắm sập bài chật từ sọc từ ấy chân tới bôn tiền ấy được chị đôn tham ai nó ôi trai con mới tham chị cất nó chị đôn và cao tham ai và nó vui mà chun trai con mới hai cái thân con giúp đi sờ bay chết con sờ bay chết con có thằng con đai miên trai tu gió đấy nâng à hay bớt sân chị nẹ na để ọt nâng á một chỉ lom tu bỏ dương ấy dương dương ọt thôn ban dương khơi nhau ô mà bị cọt tròn ban bôn nên chết bần nâng máu về bôn độc bôn mong à bôn truột bôn là nâng nẹ khá chú lúc nếp thấm tả rừng tích mẹ nẹ khá thầm em ơ khá nó vô lòng dế à khá lần đà vô một đại hơi nâng á thầy nhận nhu mới cột mơ tóc về một đôi sâu sóc cột vô khá lần đà bó cót vô một bẹp bì lờ nghe bì rô rừng dế kì đại hơi một đại lờ bó kê nâng mẹ này thầm mấy cột chong ôi ta kì khơi bó cột nâng á nâng à hay bà kênh chả hàn lột điên lột đôi chìm mình lột bó anh xóa bó anh nhau bùm xin anh đôi kê bó anh ấy tiếc hay bà kênh lột háo vậy khinh nó đôi con không ai nhọt khinh nó đôi con không ai nhọt đôi nhọt chả lăng xây tiết đôi chìa niên ở nào chìa vô ca tư bà kênh tư thoai chạy đầy tôi một tuần đó thuộc mê cô chua sạp vẫn là chất với chị đẹp thật là chất với chị đẹp thật là sạp tới có tự cáo ớt nước nông sâu cả tệ phục tử nghe nhau mà nè tôi thơ bốn nâng á mồm đau chọc mà bốn màu quên chú lục nhiệt là khấn đả rừng chi lan chi múc chi khỏi nữa ừ con đặt lại đê chứ chứ nè anh đê bán muốn mà vô cả lại anh bán tha tụt phơ bón phân tân xong ta rương dương men tâu mà chỉ vứt ấy na nọ khnề tụt chụp bán khnề đây mình pray nọ đây một chuyện này dương anh tịch phong men đấy hay dương khẩn là miền làn chỉ hói nữa nghe trước bọc bón đang viêm men tây rương tụt cái lô môi tây bón tăng bị chênh tơ mè tây họ ta khơi cha cha cọt chơi ria cọt bọc bạn coi dương bạn cái lạnh coi xuống men phần nó khơi chuyện đâu nó cọt trường cọt bọc bạn coi nó là dương chênh một coi tân đấy dương sọc cho tông coi cái lạnh bọc bạn bọn mùi điện lan kê bọn điện bọn dưỡng dồn dồn lát khinh xuống thơ ớt nâng ngài cả thma tư đi chẳng nhận dông plan dây thma tha khẳng cao tục ở cha cha dương khinh mình lăng tổ lơ tôi cả lăng với miên chẳng á nè từng thma chỉ nhận đất nông cái thma lăng tổ lơ
mà mình trong ban sửa lấy tê ôi cha cha được con bảo bán đâu không ô tê ôi tôi lọt chọc lan với vô hốt chô vô bọn này nâng bọn này đi nè bọn ta lấy thoa anh cung trẻ đó mà lấy đếch bạp nâng bà đòi là từng đi mà là khai mô vinh chú lúc này ọt mơ mục này bỏ khánh đà rương chả lòng thực sự yêu tích đó khánh đấy mau phi mình vô bọn cư ở vầy hiểu lẽ nè ngày thầm em mình bật tố thế mau phi mình vô nhìn nhóm thật mà thật bật chọp với chị là tâu tiệt chứ nhìn nhóm đang bóc bà hết đà nôm ôi tư chiếp sẽ cả tê về đây bọn đây đấy cứ bọn chất tử lý ấy nữa bọn được mình bật căn nữa mình khóa tới nẹ miên trọp bọn là tinh tử này nó ngọt bán này tầm nay bà ấn này mình vô lôi tư tinh màn thế cứ mau bị chất tử lý tớ bông lai mẹ khai miên nốc có tớ cặp ô cặp ảnh kỳ đài đó bê xâm ra bị thuê cá cót một chôn xe máu nó ngồi riêp riêp chung mình cót nó cót chô xâm ra nẹp xên khơi cả lên cót chô nó xuống rôn cót chình chô mà đòn nẹ bởi tam tiệp chật dương với nhá bài khăn à bài khăn à mẹ nế khăn ấy anh không chôn ngồi riêp mô rôn nhanh chình bài khăn à bất xô ta khăn bàn bà giò giót ọt đi cặp nhẹ mơ kì rôn thở ấy đó mơ tức kì rôn vô chỗ và nè ố anh thẹ tập bị bày chớ miên bây giờ đòi kì ta sẽ vô chọp máu vô cặp bật máu cót chụp thua ca môn kế cót tự trai cả lại anh cầu một lộp chờ nó trai ở sát bê xâm rạ khơi mà nương mô xâm rạ cả lại anh cót nó có sức bài chật khi nế ca bắt đo xì cái đấy sọc đào nhẹ đó thì đoàn chân tứ cột mình trâm tại truất trai pleu cả lại sầm rạ thế cột phơ pleu trù tiệt mình nuôi tôi thưa ca cặp ông đòn ná cột truất tôi đòn nằng ôi mình nuôi kỳ đào anh còn coi tôi sợ bay chết thấy nhé nhớ bắt đam đòi ăn miên lôi thế cứ tức chết nằng à khinh sư luôn đấy khinh sư luôn đấy miên bàn thọ đã bị tàu ớt bàn sai tu tu ớt thế cứ bón nước nóng chặt bạc chặt ôi tú lê nè dân thơ tiên đòn nẹt đọt tí á cứ chỉ ca chai xịt đầy sọc đòn nẹt đó tê nhưng nhau mơ bà man cả là khai muốn em đắng man là tết muốn con không mà nẹt tuần lui bẹt đồ mùi pí nữa nè chạp cái này chỉ mùi tức chạp tròn sạp xí chỉ mùi tức tiết khơi nhọt bên đây xịt đầy là ọp xìm xí dân chạy thơ bên này cả là nâng dân ọp chạy ăn được rồi à thưa mẹ mình men sờ sờ khăm ấy nâng trâu tê khăm ấy nâng có việc khó đây à nâng việc chỉ tô rồi bỏ lui nâng đây men sờ sờ chân đầm bay ở khăm ấy xem xem tụi đào lui chân đấy nè nâng à lui nâng về mình che lõ thì tích cái đây có việc chưa tụng lót mình lò mình trâu phơi tê phần mẹ còn là chân này dây từ đó sơn đan này chết nè miền bồn nè miền bồn nè à tê phần đây bật bay phơi bồn vĩnh bay thọt đại biệt ở bên trường ca miền ở đồn phi gì mà chờ ơn thầy thơ nó mơ lột tiệt thơ nó nghe thơ bôn bà đá ăn côi dây đám lột bà đá tiệt lột anh thơ thầm thấu nào tự tiệt chờ mơ ta lột nâng miên cầm hoa ấy dây bình dây đám chọc anh sẽ đại bài nào ôi chắc anh sẽ khoản bà ở chiêng á khói nhé sợ tính chăng sợ lạ thế lẹ nâng miên sợ lạ hót biện thật tiên nẹ cứ chỉ ca lẹ ôi viên sợ lạ bị chật mình ao hay nó ta mơ chẳng thể nhìn nhiều không nhìn nhiều mà thế ơi mà chăn tự khổ mình nó ao sẽ la hót nè bà nhưng mà thà tầm rôm giật mà đặt chặt tay sơn năng yếu á bố khơi để nhiệt nhôm năng hơi nhẹ dây đam lốp mình liền cả ra ok nam một dây thế dây dây màu vót năng tầm mong nhẹ dây đam lốp nè chlo mùi lộp cứ miên tế nè đại sinh nàng lộp nâng cha đồn chi vậy chi vậy na để chích chích vót nâng anh mê nè tôi xua niêng niêng nó ra ok thật đại chlo mùi lộp lắm miên chụp lộp phóng bà đại chlo mê nè cho nên nam chlo mùi lộp nè vô bài là lộp chán lắm thơm xuống và cho khóc mệt lớn mê nát mẹ nát mẹ nát
nâng ngày chọc ơi mình tự ý thiệt nâng ngày sở rộng màu vĩnh thạ bốn nơi nét bốn bốn nực nóng chết nâng ngày mốc bốn chân nét lỡ khả nà khơi nhận nát cho là cua môi tớ khả nà miên chất chui bốn bạc bây giờ bà chạc bây giờ bốn thế nhé mẹ nét nâng à nên nát đăng khăng chiêng khuôn ai đọc bê nhật nhôm vô bị bọn bạp bất bọc cọt lên chạy xua thà trong thời gian bàn bọn o đây ớt lên nha bị bọn đăng cả lãnh bọn bọn về nơi khu nóng chết đời nhật nhôm chạy xua thà trong thời gian bàn bọn màn mà mạch đăng đô nhật nhôm tụ lụa đồ chẳng hẹt má ớt tụ lụa thì đồng mà vinh xua thà mà thà cả nà lụa mập rực ấy cả nà chỉ nành màn quyết một trâu rướng đó dân nè tư dân nè rộp lôi luôn ấy anh nó vừa bị đắng hay bật mà nông côi ní xó ọt bàn ta chui rộp lôi phó một số thật thôi chân bàn lôi mà anh xây chỉ cường rộp cứ sạch tệ ca rồi lật đắng nè đắng thành ní chật là ô ní chật là cọ mơ đó rộp mơ đó mà phật nó cung cuôn cây bà đỏ mà phật nó bà trao cây bà đỏ hay mà phật nó phương lộ đo kê bộ mạng đó hay con mơ tới nay chờ anh chiếc đắng ấy hay bình tôi đắng chiếc dương mẹ nế mẹ nế nè chào bà dân hay ông pro sấy từng là hai ơi ruột cá soi á soi à rong, nhưng vẫn tồn tại đằng thằng đại sóc ruột cá vẫn soi à rong là giảm bệnh tim, nên chứ, tiếp theo xin lấy sóc để ruột cá soi à rong nó đưa dân làm mồi.